leaders can also assist in terms of transforming the lives of Malawians? So I think the role of the president is absolutely crucial. The role of the vice president may be crucial. It depends a lot on what role the president decides to attribute to him. But they are, of course, leaders. They should lead by excellence, and they should lead their team. The government is there also firstly to serve the people of Malawi, but also to serve the president. And with his vision and his determination, I'm hopeful that Malawi's development will get on track also. Maybe what would be your word to Malawians in as far as respecting the rule of democracy, looking at also the political terrain that we have had previously as a country? Well, I know there are lots of talks out there, lots of conspiracy theories, but nevertheless, I've also noted that the Malawian people, generally speaking, have remained calm, civilized, and fully living up to the responsibility that comes with the reputation as being a beacon of democracy in the region. I'm very hopeful that this calm demeanor will continue as we approach elections, and I'm hopeful also that we can have a free, transparent and inclusive elections in 25. Your Excellency, thank you so much for your time. Thank you so much for having me. Amene ndithu ndi kazembe wa dziko kapena kuti kazembe wa maiko aku Ulaya EU Ron Skinbach fotokozapo za chiyembekezo chawo kuchokeranso pa dongoso lomwe lachitika pamene mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera lachinayi lomwe ndi dzuloli asankha Dr. Michael Usi kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kutsatiranso imfa ya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene ndi Dr. Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu 8 ngozi yomwe inachitika ku Chikangawa mboma la Mzimba. Ndikhalenso ndikumva ochokera kwa mzanga John Paul Kayuni makamaka zokhudza mwambo omwe ulipo tsiku la lero kuno ku nyumba ya malamulo kuti kodi mwina chiyembekezo tani kuchokera kwa ausi komanso zina zomwe zakhala zochitika chichitikireni ngozi imene ya ndege yomwe inatenga ndithu abale athu amenewa kuphatikizaponso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amenewa ndi Dr. Saulos Chilima. Kuno kwafika ndithu anthu osiyanasiyana amene akuyembekezeka kuchitira umboni mwambo menewu kufotokozapo za atsogoleri a zipani za ndale zosiyanasiyana, nduna za boma komanso kufotokozapo za aphungu a nyumba ya malamulo afika malo ano kuti achitire umboni zokhudza mwambo menewu owalumbiritsa Dr. Michael Usi ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye timati tifotokozeponso kuti pamene mwambo menewu ukuchitika amene amatsatira kapena kuti omwe ndachikhulupiriro chikatolika ali ndi mwambo wa misa kumeneko ndi ku Lusaka mdziko la Zambia amene wanda Malawi amenenso akufuna alemekeze zokhudza mzimu wa Dr. Saulos Chilima. John, mwina kungofotokozapo zokhudza mene zilili kuno chiyembekezo chako ndi chotani chokera kwa Dr. Lazarus Chakwera ndi amene wa Michael Usi. Izi tikufunsa kamba kuti mbuyomu pakhala pali mwina anthu ena amene akhala akuchiritsa kuti mwina ubale wa mtsogoleri wa dziko ndi wachiwiri wake usakhale bwino, koma pano kambano za Dr. Usi ndi Dr. Chakwera. Zona tikaona ndithu mbiri ya dziko lino mwina ubale pakati pa wachiwiri kapena president ndi vice president wakhala ovuta ndithu. Izizi tikunena chifukwa cha mmene zakhalira mbuyomo. Tikaona utsogoleri wa president Bakiri Muluzi panali ndithu kukokana pakati pa president ndi wachiwiri wake. Nthawi imeneyo timaona Amuluzi ndi amene anali wachiwiri wawo Justin Malewezi Malemu pamakhalabe kukokana. Tikabweranso ulamuliro wa Bingu wa Mutharika panalinso kukokana. Utsogoleri wa Bingu wa Mutharika ndi Akasi Muchilumba. Tikaonanso utsogoleri wa Bingu Mutharika ndi Joyce Banda, President Joyce Banda nthawi imene ali vice president panali kukokana zinthu zoti mapeto ake samakhala bwino. Tikachoka pamenepo tibwere ndithu utsogoleri wa Joyce Banda eni ake ndi mwina tikhoza kunena kuti sizinali ngati mbuyomo Joyce Banda ndi akhumboka chale. Kenako kubwerano utsogoleri wa Peter Mutharika ndi Malemu Saulos Chilima nawonso ndithu panali kukokana.
mpaka na aliyense ndithu akudziwa amene zinathera munja. Kenako ndikubweranso utsogoleri wa president Lazarus Chakwera ndi Saulos Chilima. Panalinso tina ndi tina ngakhale kuti amayesetsa kuti apereke chithunzithunzi kwa anthu kuti zinthu zili bwinobwino, koma tikudziwa kuti panali tina ndi tina zimene zimachitika chifukwanso cha mwina anthu owatsatira, anthu achipani ndi ena otero. Zimene zitu tikuyankhula chifukwa even Achakwera eni ake akhala kuyankhulanso. Maulendo angapo ndithu kunena kuti iyayi pali anthu amene akuyesetsa kuti andiyambanitse ndi wachiwiri wanga. Izizi anayankhula, ndikumbukira kwa Chisapo anayankhulapo mmene amatsekulira nyumba za polisi. Kwinanso anayankhulanso kuti iyayi pali anthu ena ake amene akuyesetsa ndithu kuti atigawanitse, atiyambanitse, koma sitilolera zimenezi. Tikaonanso Achilima Malemu nawonso amayankhulanso kuti iyayi pali anthu ena amene akumachita izi kuti mwina atiyambanitse. Zimenezi mu mbiri ya dziko lino zilimo, zinalembedwa kuti mutsogoleri ndi wachiwiri wake pamakhala ndithu mpungwepungwe. Ndiye kusankhidwa kwa Michael Biswick Usi, iyayi ife tikuyembekezera kuti mwina zimenezi sizikhalapo. Mwina ndi phunziro limene lakhala likuphunziridwa kwa nthawi yayitali, ndipo mwina Malawi ambiri nchiyembekezo chawo kuti mwina atsogoleri awiriwa azikhala bwinobwino, azigwira bwinobwino ntchito yawo. Ndi chiyembekezo chimene chilipo ndithu. Takhalatu tikumva mayina anthu osiyanasiyana m'masamba amchezo kufotokozapo zokhudza kuti awa mwina ndi amene angakhale wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. Ena mwa mayina amene tinaona pa masamba amchezo unali mayina ngati a Vera Kantukule, mayina ngati a Catherine Gordhan Hall, Speaker wa Nyumba ya Malamulo, mkulu wa Standard Bank Philip Madinga. Ena mwa mayina amene amaoneka m'masamba amenewo amchezo ndi amenewa. Pano tukamba za Dr. Michael Usi, onsewa amene akhala okambidwawa palibepo chifukwa mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko amakhala mmodzi. Chisankho chimene achita Chakwera zimenezo nzoona. Mayina ambiri even Michael Usi nawonso analinso ndithu pa mndandanda wa anthu amene anthu amapenekera kuti iyayi mwina awa atha kusankhidwa ngati mtsogoleri wa dziko. Ndifotokoze pano Dickson kuti munthu ndi mmene alili. Pamene pali anthu pamakhalabe zoyankhulayankhula, pamene pasonkhana anthu ambiri pamakhalabe zoyankhulayankhula. Ndi kuli bwanji dziko lonse lathunthu. Komanso nkhani yayikulu ndiye kuti in communication pakakhala kuti mwina palibe information yogwirika kuti izi ndi zimene zikuchitika kapena umu ndi mmene zinthu zikukhalira, anthu amabweretsapo maganizo awo. Zimenezo ndithu ophunzira ndithu bwinobwino amazindikira, akuluakulu amazindikira kuti pamene information ikusowa anthu amabweretsapo information yawo kuti ife tikuona kuti mwina zinthu zili chonchi. Komanso pa democracy mwina akatswira azandale akhuza kutiwuzanso kuti anthu ndi amene amachita chisankho, anthu ndi amene zimene amayankhula anthu aja kumakambakamba zimathandiziranso akuluakulu amene akuchita ziganizo kuti athe kusankha kapena kuchita chisankho potengera zimene anthu aja akuyankhula. Ndi zimenezo ndithu mwinanso tikhoza kunena kuti zokambakamba za anthuzo zimene amakambazo mayina amene amatulutsawo Dr. Michael Usi, Vera Kantukule, kapena Philip Madinga, tikubwera Richard Msoya, tikambe za Philip Madinga aku Standard Bank. Ukuona ndithu kuti pamayina amenewo mmodzi watanidi watoledwapo ndikukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. Ndi mphamvu zimenezo zimene president ali nazo kupanga chisankho chimenecho, koma tisachotseretu kapena we should not rule out the possibility that the president's decision, the president's choice has been informed by what people were discussing. Chabwino popeza kuti uyu ndi moyo china yake chithawa kupeza kuti chachitika mmene zakhaliramo kuti vice president atisiya. Pano tukamba pano vice president ndi amene wa Dr. Michael Usi. Ndekuti mwachidziwikire ndekuti Usi atokhala mtsogoleri wa dziko malinga ndi malamulo podikira chisankho. Tinene kuti ndi mtsogoleri otani Usi wa mukayang'ana ndandanda amene agwirira ntchito zawo. Zoonadi zinachitikapo mu dziko lino. Sitimayembekezera kuti mwina mchaka cha 2012 tingataye mtsogoleri wa dziko. Zinachitika ndipo amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko nthawi imeneyo anabwera ndikukhala president amayi Joyce Banda.
zachitika chaka chino sitimayembekezera, palibe amene anayembekezera kuti tsiku la lero titha kuyima pano ndi kumatchula Saulo Chilima kuti malemu. Zachitika zomvetsa chisoni kwambiri, koma dziko limayenera lizipitirira. Ndiye Saulo Chilima atisiya, asankhidwa Michael Usi kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. Ndi pamene pakuyambira nkhani kuti kodi chisankho chimene a president achita posankha Michael Usi kukhala wachiwiri wawo ndi chotani. Ndiye kuti nawonso anatengapo ndithu nthawi kuunguzaunguza mayina amene analipo ajatatchulachi, kuunguzaunguza ndi kusanthula kuti kodi anthu amenewa amene ndingamutole, amene ndingamusankhe kuti akhale wachiwiri wanga, kuchitira kuti mwina lero nditati ndagwa, ndalephera kupitirira ntchitoyi, ameneyo azakhale pa mpando pano. Ndiye kuti akwene akhale ndithu munthu woti ndi wozimvetsetsa, ndi wophunzira bwino, mtsogoleri wabwino. Tikati mwina tiyambe pano kufotokoza zichitochito kapena ma qualities a mtsogoleri wabwino, ndiye kuti mwina tikhoza kutenga nthawi yambiri, koma mongo tchulapo zochepa chabe kunena kuti kodi Michael Usi ndi munthu wotani, kodi Michael Usi ndi munthu woti dziko ndikudalira kuti tili ndi mtsogoleri, kodi chisankho chimene achita achakwera posankha Michael Usi kuti akhale wachiwiri wawo, kutengera kuti achakwera atachoka pa mpando iwo atha kubwera kukhala president. Usi ndi otani? Anthu ambiri akuwadziwa Michael Usi ngati munthu amene amachita zisudzo pa wireless kapena pa kanema. Tikapita mu zisudzo Michael Usi amatchedwa ndi dzina lija kuti Manganya, sichoncho? Koma lena amana kuti anthu ayang'ane kuti asankha Usi osati Manganya. Anthu ayang'ane kuti president chakwera wasankha Michael Biswick Usi, osati kuti president chakwera wasankha Manganya kukhala vice president. Ayi, anthu ayang'ane Michael Biswick Usi. Michael Biswick Usi ndi munthu wotani? Ndimayang'ana ndithu pena kuona kuti Michael Usi ndi munthu woti anabadwa mchaka cha 1968. Ndiye kuti kufikira lero tikhoza kumanena kuti ali ndi zaka ndithu 60. Michael Usi ndi munthu wokuti anaphunzira bwino. Ndimaonanso kuti anachitapo ndithu sukulu ya zachipatala, ku sukulu ija ya Malamulo, anachitako sukulu ya zauchipatala. Atachoka pamenepo anachitanso ndithu maphunziro ena mpaka tikunena pano iwo amatchedwa kuti doctor ndi munthu amene usangoti udokotala ungotenga pa tebulo yayi ungokupatsa basi. Ndimakamba kuti anachita zachipatala, sikuti udokotala wawo ndi wakuchipatala. Udokotala wophunzira nawo, osangoti honorary Dr. John Paul Kayuni. Ayi. Michael Usi ndi munthu wophunzira, anaphunzira, anachita maphunziro awo aja amati doctorate degree, ali ndi PhD. He is a doctor of philosophy in the field that he was given that PhD. Ndiye ndi munthu wophunzira bwino. Komanso chachikulu kwambiri chimene ndimafuna nditafotokoza, tikatengera mbiri yawo ya Michael Usi, track record yawo ikuonetsa kuti iyayi utsogoleri ulimo. Chabwino, ntchito ina imene akhale nayo amene wa Usi ndi nkhani yokhudza kubweretsa umodzi mchipani chimene cha UTM, chifukwa tikachiyang'ana chipani cha UTM kunena ndithu mosabisa chinali chipani chimene anthu akachimva kapena akachiona amaganiza dzina la Saulo Chilima. Saulo Chilimawo tunena pano anatisiya. Mwina achite zotani amene wa Usi pamene ali mboma kugwira ntchito ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko, komanso mwina poyang'anirapo ntchito zina zokhudza chipani, ngakhale peti kudziwa kuti iwowa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi, koma mwina kutsogolo msonkhano wakulu kachitika atokhala mtsogoleri atani kuti chipani chisagwe komanso ntchito za boma ziyende. Michael Usi Dickson ali ndi ntchito yayikulu. Ntchito yawo, kukula kwa ntchito yawo ndikuti abweretse umodzi, abweretse utsogoleri womanga, abweretse akulitse kapena abweretse mphamvu ku chipani cha UTM. Chipani cha UTM tikunena pano chachoka chifukwa ukudziwa kuti mdziko lathu lino tikatengera ku mbali ya zipani, ndi zipani zimene zimadziwika ndi munthu. Tikamatchula dzina la chipani
aliyense amakhala ndi dzina la munthu kumbuyo kwakeko. Tingopereka chitsanzo chipani cha UDF. You cannot talk of UDF opanda dzina la Muluzi. Ndiye kuti chipani cha UDF is built around the name Muluzi. Tikapita ku chipani cha DPP, you cannot talk about the name DPP, the party, without the name Mutharika. Is built around that name. Tikapita ku chipani cha PP, sungakambeza chipani cha PP osachula dzina la Joyce Banda. Ndi zipani zina zambiri. Mwina chipani chimene chimakhanga kuti sichimachita nawo kwambiri zimenezi ndi chipani cha MCP. Tikapitanso ku UTM, you cannot talk of the party UTM kupanda kuchula Saulos Chilima Malemu. Ndiye kuchoka kwa Saulos Chilima ku UTM zikukhala ngati kuti zijeza kuti nkhosa tsopano zabalalika, zasowa utsogoleri kapena zikusowa kuti kudi mtsogoleri wake akhala utani. Ndiye kubwera kwa amaiko usi ku chipani cha UTM kuti mwina atsogolere chipani chimenechi zikhoza kuthandizira kwambiri kuti amange chipani chimenechi. Iwo ali ndi ntchito ekulu kuti abweretse mfundo, kuti abweretse njira zobweretsa anthu pamodzi zomanga. Chifukwa tikunena pano kunena mosabisa chikhoza kunena kuti chipanichi chikukhala ngati kuti chayamba kugawanikana kapena muli kugawanikana ndithu mu chipani cha DPP. Anthu sali certain kuti kodi tipita chitsogolo bwanji. Thokoza kwambiri John. Itu kufotokozapo John Boga ino zokhudza mmene zilili kuno ku nyumba ya malamulo mmene kukhale mwambo mmene olumbiritsa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko amene ndi Dr. Michael Biswick Usi amene akhale akuwalumbiritsa masanano potsatiranso imfa ya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene ndi Dr. Saulos Klaus Chilima amene anafa kapena kuti amene anatisiya pa ngozi ya ndege ndi anthu ena asanu ndi atatu 8 nkhalango ya Chikangawa. Pano tili nawo amene ndi phungu wa dera lino tili Lilongwe City Center amene ndi Alfred Gia. Mwina poyambira tikulandireni pano pasodi yake. Ndathokoza kwambiri ochivuka tigonde ponde landira. Matikira ka zabwino tumene tiyambe kugwiritsa ntchito amene. Ayi ndi nkhani yake pano panga pa Central Region onde kuti walemekeza kwambiri kuyamba ndi Ajia ngati phungu pamene tukamba za mwambo umenewo mwina kwa inu mutamva zimenezi inu tikudziwa kuti ndinso phungu wa chipani cha Malawi Congress munayilandira bwanji nkhani imeneyo? Nkhani poyamba nkhani yake kumene tikuchokera nkosasangalasa chifukwa titha kuona kunena kuti Malawi muno ngozi yayikulu ngati imene yachitika ija ya ndege yokhuza naso ndi wachiwiri kwa president sizinachitike mu mbiri ya Malawi. Kusenza kuti chimene chichi tachilandira ndithu modabwisika mothunthumira ndi mwachisoni kwa wina aliyense amene ali Malawi. Sizikutengera kuti uyu wadera liti uyuso wadera liti. Mwina tichezana nso kumapeto a president afika malwana. Zikoma kwambiri. Thank you. Ndithu kufika kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera tifike mkatimu kenako tikhala sikupatsirani zambiri kuchokera kuno ku nyumba ya malamulo. Usi kukhalatu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndipotu timamva lija lipenga la ulemu kumaposedwa pa a president akakhala kukhaitu ndithu nyimbo ija ya fuko lathu. A president atsagana limodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera chinonaponso speaker wa nyumba ya malamulo limodzi nduna ya maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda ayi posedwa pa nyimbo ya fuko lathu.
nyimbo ya fuko lathu kuyambatu mwambo onse olumbiritsa Dr. Michael Beziwek Usi kukhalatu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Your Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, President of the Republic of Malawi, Your Excellency Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Dr. Michael Beziwek Usi, Vice President Designate of the Republic of Malawi, and Madam Ella Usi, Right Honorable Catherine Gotani Hara, MP, Speaker of the National Assembly, my Lord Chief Justice Rezin Nzikamanda, SC, Justices of the Appeal, and all judges of the High Court of Malawi, all Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all government officials here present, Your Excellency Dr. Nancy Sangweme, Ambassador of the Republic of Zimbabwe to Malawi and Dean of the Diplomatic Corps, and indeed all diplomatic members present, Your Excellencies, heads of mission and international organizations here present, Your Majesties, Inkosi Yamakosi Mberwa 5 and Ngwenyama Inkosi Makosi Gomani 5 and Paramount Chief Kaduya, Your Worship, Councillor Richard Banda, Mayor of the City of Lilongwe, and all councillors here present, Honorable Alfred Gia, Member of Parliament for Lilongwe City Centre constituency, and all members of Parliament here present, members of the press, ladies and gentlemen, welcome to Parliament Building in Lilongwe today, Friday, 21st June 2024, on this auspicious occasion when the world bears witness to swearing-in ceremony of the Vice President Designate, Honorable Dr. Michael Beziwek Usi, to become Right Honorable the 6th Vice President of Democratic Malawi and the 7th in the Republic. Congratulations, sir. My name is Mzonde Geoffrey Mvula, Judge of the High Court of Malawi, based at the Criminal Division in Lilongwe, and today, this afternoon, I will be your Director of Ceremonies, if it pleases you, Your Excellency, sir. For the benefit of Malawians and our audience, I shall conduct the proceedings in English and Chichewa. Our Constitution provides for 3 separate status and functions of arms of government. Section 7, executive arm, led by the President and Cabinet Ministers, who initiate policy. Section 8 of the Constitution, the Speaker of the National Assembly and members of Parliament who convene here to pass laws. And Section 9 provides for the judicial arm of government, headed by the Honorable the Chief Justice, Right Honorable Rezin Nzikamanda, supported by the Honorable Justices of Appeal and judges of the High Court seated behind me. Today, when we witness administration of oath, it is a function of the judicial arm of government, and therefore the Right Honorable the Chief Justice will administer the oath to the Vice President Designate. Before we delve into the intricacies of the event, I wish to remind us that Malawi is a God-fearing nation.
The Holy Bible, book of Psalms 20, verse 7, tells us that while others take pride in their horses and chariots, we, the people of Malawi, we take pride in the Lord our God. And therefore, trusting in the omnipresent, omnipotent, and omniscient one true God, I shall call upon the Professor Redson Kapindu to make the opening prayer. Olemekezeka President yathu, olemekezeka Chief Justice, maulemu aperekedwa kale. Lero ndi tsiku lapadera mdziko lathu la Malawi, imene pa 21 June 2024 tikuona kulumbiritsidwa kwa amene wasankhidwa kukhala Vice President wa chisikisi Malawi atasanduka democracy, koma amene wachi 7 pa ndandanda wa dziko lino kuti akhale Vice President wathu. Dzina langa ndine Mzonde Mfula, ndipo ndine Judge wa Criminal Division kuno ku Lilongwe. Mwachidule malamulo athu akulu a Malawi Constitution amapereka kuti boma lathu lili nthambi zitatu: executive kumene kumapezeka president ndi nduna zawo, parliament kumene kumapezeka speaker ndi wonse aphungu a nyumba ya malamulo, komanso honorable Chief Justice amene ali mkulu wa majaji mdziko muno ndi majaji tonse. Kuphatikiza onsewa amapanga boma la Malawi. Kutereko lerolo mwambo umenewu ndi wa boma la Malawi, koma ku nthambi iyo ya mabwalo, chifukwa kumene kumapezeka maoath kapena malumbiro. Tisanapite patali ndi program yathu, mwaulemu ndikufuna ndikuloleni inonse Malawi motsogozedwa la president yathu kuti tiyimirire mwaulemu kupereka ulemu kwa amene adatisiya, amene anali Vice President wa dziko lino, olemekezeka Dr. Saulos Klaus Chilima. 1 minute of silence, please. Mzimu wao uuse ndi mtendere. Amen. Tisanapitilire ndi program yathu, honorable olemekezeka President, dziko lathu la Malawi ndi la mtendere, timakhulupirira Mulungu. Buku la malamulo la Chikhristu, Bible, pa Masalimo 20 ndime yaying'ono 7, imatiuza kuti ena amatama magaleta, ena amatama akavalo, koma ife ngati mtundu wa Malawi timatama Mulungu wathu. Kutereko zonse sizingayende bwino kupanda kumpempha iye Mulungu kuti atsogolere mwambo wathu uno masanano. Kutereko mundirole mwaulemu olemekezeka President yathu kuti ndayitane olemekezeka Justice Professor Redson Kapindu kuti atipempherere. Professor Kapindu. Let us bow our heads and pray. Eternal Heavenly Father, we acknowledge your presence and preeminence in this place as we approach your heavenly throne with humble hearts and with faith, hope, and love. Lord, your word says that the government rests on your shoulders, and that there is no authority except that which you, O God, has established. This is why, as we begin this solemn and momentous ceremony, we seek your grace and your blessing. Lord, we come before you today with our hearts heavy with grief, but also filled with hope for the future. Lord, you know that we are still in a period of mourning,
Only you, Lord, can fully understand the full extent of the profound sense of loss that the people of Malawi have experienced following the passing of our Vice President, the late Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima. May his soul and the souls of those 8 others who died with him in that tragic plane crash rest in your perfect eternal peace. We commend the families of all those who lost their loved ones in that tragedy to you. We seek your comfort and peace, that peace which surpasses all human understanding, knowing that you are our ever-present help in times of trouble. Lord, we are gathered here today to witness the swearing in of the Right Honorable the Vice President Designate, Dr. Michael Biswick Usi, as Vice President of the Republic of Malawi. Lord, we thank you for giving His Excellency the State President, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, the guidance and wisdom to appoint Dr. Usi to this position. And we believe, dear Lord, that you have brought Dr. Usi to this position for such a time as this. Lord, we lift him up to you and we pray that your divine guidance and wisdom will be upon him. Grant him, O Lord, the knowledge and insights needed to assist the President in accordance with the law, to lead our nation with a heart of service for all and with humility. May he join and help the President in fulfilling his constitutional responsibility of being a beacon of unity that brings together and embraces diverse groups and voices and fosters reconciliation among all the people of this country. Father God, we ask that you instill in our new Vice President a deep sense of righteousness and integrity. Help him, Lord, to uphold justice, to act with fairness and compassion towards all the people of our beautiful republic, to love mercy, and to walk humbly with you. We pray that his actions will reflect your light and truth, inspiring our nation to follow the path of integrity, hard work, progress, honesty, faithfulness, and the fear of you, O God. Your word calls upon us to trust in you with all our hearts and lean not on our own understanding, but that in all our ways we are to acknowledge you and that you would direct our paths. Lord, we pray that our Vice President will trust in you fully and seek your guidance in every decision, helping the President in leading our nation with wisdom as the principal thing, and love for you and your people as the greatest virtue. Father God, we ask that you bless this gathering today and all fellow Malawians who have joined us through various mediums here at home and around the world. May your Holy Spirit move among us, bringing a spirit of unity, peace, and hope. Dear Lord, may we find strength in your presence and courage to face the days ahead, knowing that you are with us as a nation every step of the way. Acknowledging and respecting the diversity of opinions and beliefs among all of us in here, we submit this, our prayer, to you, Almighty God, in the mighty name of Jesus the Christ. Amen. Your Excellency, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, President of the Republic of Malawi, and all protocols observed. Presence of all 3 branches of government here make this a truly national event, and therefore allow me to proceed mixing the languages so that those who are following on radio and TV would not be lost
through translation from English to English, but they would also understand in Chichewa. Olemekezeka a president athu, uwu ndi mwambo wa dziko lonse, ndipo nditsikhala kuphatikiza ziyankhulo Chizungu komanso Mchichewa, kuti onse abale athu amene sakanatha kufika pa nyumba ino mchipinda muno athe kutsatira zotsatirazi ngati kuti Chizungu si chilankhulo chimene iwowo angakonde kugwiritsa ntchito. Kotero olemekezeka president, posachedwa apa ndiyitana olemekezeka kalembera wamkulu wa mabwalo mdziko lino la Malawi, Honorable Kondwani Banda, kuti aitane olemekezeka a Chief Justice Rezin Mzikamanda SC kuti apange administer malumbiro amenewa a office ya Vice President. Ndipo akalumbira ndi kusayinira mbuku la malumbiro, iwo olemekezeka a Vice President ndidzawapempha kuti adzayankhule ku mtundu wa Malawi uli pano komanso umene kuti mvetsera madera osiyanasiyana pakali pano. Olemekezeka a Vice President akayankhula ndi kuvomereza kusankhidwa kwawo, tidzapempha a Malawi Defense Force Brass Band kuti aimbe nyimbo ya mtundu wathu. Akaimba nyimbo ya mtundu wathu kudzakhala kuti mwambo wathu watha mchipinda muno. Ndipo kudzakhala kwa inu olemekezeka president ndi Madam Chakwera kutuluka mchipinda muno motsogozedwa ndi a speaker a nyumba ya malamulo olemekezeka Catherine Gotani Hara MP. Pambuyo panu adzatuluke mchipinda muno olemekezeka a Vice President Dr. Michael Biswick Usi ndi Madam Ella Usi kutuluka mchipinda muno. Pambuyo apo adzatuluka ndi olemekezeka a Chief Justice athu olemekezeka Robert Mzikamanda SC kutsogola, pamene pambuyo pawo adzabwere wachiwiri wa majaji mdziko muno olemekezeka Justice Love Mopochi Kopa ndi ma justice onse akuluakulu ku Supreme Court kenako majaji aku High Court. Tikafika pamenepo ndiye kuti tidzakhala kuti mwambo wathu watha, ndipo olemekezeka onse nduna za boma ndi akuluakulu osiyana amene muli pano mudzatha kutuluka mchipinda muno. Briefly, Your Excellency, allow me to invite the Honorable the Registrar of the Supreme Court and High Court of Malawi, Honorable Kondwani Banda, to invite the Honorable the Chief Justice to come to the podium to administer the oath of Vice Presidency to the Vice President designate Dr. Michael Biswick Usi. After that, then we shall have the Vice President signing in the oath book before I shall invite him to make his acceptance speech. When he's made his acceptance speech, we shall have the fanfare by the Malawi Defense Force Brass Band, and the national anthem shall signal that the ceremony has come to an end. At your leisure, Your Excellency, you may exit the Parliament building with the Speaker of the National Assembly, and then the Right Honorable Vice President will also exit with Madam Usi. Thereupon, it shall be the Honorable the Chief Justice to exit the building together with the Justices of Appeal headed by Honorable Deputy Chief Justice Love Mopochi Kopa CJA and all Justices of Appeal, then Judges of the High Court, and then Cabinet Ministers or distinguished delegates, members of the Diplomatic Corps, you may exit the building. At this moment, I invite you, Honorable Kondwani Banda, to invite the Honorable Chief Justice to administer the oath of the Vice Presidents. Your Honor, the Registrar. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi,
Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Dr. Michael Biswick Usi, Vice President Designate of the Republic of Malawi, and Madam Ella Usi, Right Honorable Catherine Gotanhara, Speaker of the Malawi National Assembly, Your Lordship, Justice Rizini Mzikamanda, SEC, Chief Justice of the Republic of Malawi, Justices of Appeal, and all the judges of the High Court of Malawi herein present, all the Cabinet and Deputy Cabinet Ministers herein present, Mrs. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all government officials herein present. Allow me, Your Excellency, Your Lordship, to stand on all the protocols observed. Your Lordship, the Honorable the Chief Justice, the Secretary to the President and Cabinet, on 20th of June 2024, notified your office through the Office of the Registrar of Supreme Court of Appeal and High Court that His Excellency, the State President, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, in exercise of the powers conferred on him under Section 84 of the Constitution of the Republic of Malawi, had appointed the Honorable Dr. Michael Biswick Usi as the Vice President of the Republic of Malawi. Your Lordship, as is a requirement under Section 81, subsection 1 of the Constitution of the Republic of Malawi, that before a person appointed be Vice President takes office, that person shall take oath of office which shall be administered in public by the Chief Justice. This afternoon, my Lord, it is my humble duty that I invite Your Lordship to administer oath of office to the Vice President designate. With your permission, my Lord the Chief Justice, allow me at this moment to invite the Vice President designate of the Republic of Malawi, Dr. Michael Biswick Usi, to take oath of office. My Lord. Your Honor, the Vice President designate, if you may allow me also to invite forward Madam to join you. Thank you. Just this one. This is for the President. This is for the Vice President. This one as the Chief Justice of the But before that, you just to swear. Okay. Honorable Dr. Michael Biswick Usi, do you believe in God? Yes, I do. Do you want to swear by the Holy Bible or by the Holy Quran? The Holy Bible. You shall hold the Holy Bible in the right hand and raise it. And you shall swear the oath of office by following me as follows. I, Dr. Michael Biswick Usi, Dr. Michael Biswick Usi, do solemnly swear that I will well and truly perform the function of the high office of Vice President of the Republic of Malawi, the function of the high office of Vice President of the Republic of Malawi, and that I will preserve and defend
and defend the Constitution, and that I will do right, to all manner of people, according to law, without fear, or favor, affection, or ill will. So help me God. Some key facts about the Honorable. Some key facts about the Honorable Dr. Michael Biswi-Usi, Vice President of the Republic. Your Excellency, the President of the Republic, and Madam Monica Chagwera, you may also come and take in the good photo. Olemekezeka Dr. Michael Usi anabadwa pa 16 December 1968 ndipo chaka chino pa 16 December akwanitsa zaka 56. Iwowa ali ndi Doctor of Philosophy imene adapeza mu 2018 ku University of Bedfordshire ku United Kingdom. Ilo linali chaka cha 2018. Asanafika pamenepo olemekezeka Vice President athu adatenga Masters in Strategic Management mu chaka cha 2008 kuchokera ku University of Derby. Iyo inali masters yoyamba. Komanso olemekezeka Vice President athu adatenga Masters International Development mu chaka cha 2005 from Andrews University, United States of America. Asanafike kulandira ma masters amenewa, iwo adatenga Bachelors in International Development mu chaka cha 2003 kuchokera ku University yomwe ya Andrews University ku United States of America. Kumulendo seu udayamba ndi Diploma in Clinical Medicine imene adatenga ku Malamulo College of Health Sciences kuchaka cha 1999. Kutere kupakali pano tikuzonena kuti olemekezeka Vice President athu Dr. Michael Usi ndi mchonya wa chitukuko cha mpunzi. Your Excellency, a brief bio about our Vice President is that he was born Michael Usi on 16th of December 1968. That this 16th of December 2024 the Right Honorable the Vice President will be aged 56. Currently, he's a cabinet minister, but to attain to this milestone, he had recently obtained a Doctor of Philosophy
from the University of Bedfordshire in the United Kingdom in 2018. Before that, he had obtained a Masters in Strategic Management 2008 from the University of Derby. Not just one master's degree, but the first initial one was from the University of Andrews in the United States of America, being a master in international development. All these come to supplement a bachelor degree in international development obtained in 2003 from the same Andrews University in the United States of America. The Right Honorable, the Vice President, commenced his journey to pursue academic accolades with a diploma in clinical medicine, which he obtained in Malamulo College of Health Sciences in 1999. Indeed, Excellency the President, Honorable Chief Justice, and all protocols observed, the Right Honorable Dr. Michael Bizwik-Usi is an accomplished community developer. It is now my humble duty and singular honor to invite you, Right Honorable Dr. Michael Bizwik-Usi, to make your acceptance speech. Your Excellencies, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Right Honorable Catherine Gotani-Hara, Speaker of the Malawi National Assembly, My Lord Justice Rezin Mzikamanda, SC, Chief Justice of the Republic of Malawi, Justice of Appeal, and all the judges of the High Court of Malawi, all the cabinet and deputy ministers present here, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all the government officials here present, Your Excellency Dr. Nancy Sangweme, Ambassador of the Republic of Zimbabwe to Malawi and Dean of Diplomatic Corps, Your Excellencies, heads of mission and international organizations here present, Your Majesties Inkosi Yamakosi Mberwa 4 and Ngwenyama Inkosi Yamakosi Gomani 5, and Paramount Chief Kaduya, Your Worship Councillor Richard Banda, Mayor of the City of Lilongwe, and all the councillors here present, Honorable Alfred Gia, Member of Parliament for Lilongwe City Centre constituency, and all the members of Parliament here present, ladies and gentlemen. Your Excellency, the President and fellow Malawians, I stand before you today with a mixture of sadness and gratitude. It has been less than a week since I and thousands of Malawians joined Your Excellency in this very house to pay our last respect to the Vice President, the late Right Honorable Dr. Saus Klaus Chilima, whose body was lying in state on this very floor. And I believe I speak for all Malawians and for all of us who knew and worked with Dr. Chilima personally and directly, that we are still hurting and we are still mourning. And so to be here for the swearing-in ceremony of a new Vice President is a reminder that Dr. Chilima is indeed no longer with us. And that fills me with sadness today. But as we all continue to nurse this sadness we share, this ceremony today is a reminder that God has not left us alone, without comfort, and has not left us as orphans. Being here today, I can see that God's comfort is with us.
for I see it in the exceptional way you have led our country throughout this time of mourning, embracing all of us the way a loving father would, and enduring persecution without paying back any wrongs against those who have wronged you during this time. Your Excellency, I see God's comfort here today in the way we have joined hands as one people to stay united and face the future with courage together. I see God's comfort here today in the way we are committing ourselves to being a government that puts the needs of Malawians first and that follows the rule of law and the demands of the Constitution, even when it has to do so. And I see God's comfort here today in the way He has defeated the evil intentions of those who wanted to use a tragedy that has hit us all as a weapon to bring division among us. So even though I am sad today, I'm also comforted. I mentioned earlier that my second feeling is gratitude, and this is harder for me to put into words because I am quite overwhelmed by it. Yesterday, it pleased Your Excellency to exercise your constitutional powers in appointing me to serve as your Vice President of this beautiful republic. And with fear and trembling, I accepted the appointment. And as I stand here to take the oath of office, which I've taken as Vice President of Malawi, I am filled with gratitude. I'm grateful to late Dr. Chilima, affectionately known to us as SKC, for being the first to believe that I could be Vice President. When he chose me as his running mate and as Vice President of UTM 5 years ago, I'm also grateful to you, Mr. President, for sharing in that belief by having me as a senior member of your government from the beginning until now, and for honoring Dr. Chilima's legacy by bestowing upon me this distinct honor. And I pledge to you, Your Excellency, that even though I know that SKC's shoes are too big for me to fill, I'll work hard and do my best to ensure that we deliver on the bold agenda that you have for this country. And I know that under your leadership, Your Excellency, I will thrive and succeed. Because although most Malawians may not know it, but I know that no one worked as hard to help SKC succeed as a Vice President than you. Thirdly, I am grateful to my family for their support throughout the years in which I have fought many battles to serve the poorest of the poor in our country, and I hope to do them proud as I use this position to do the same. Fourthly, I'm grateful to all Malawians for their support and words of solidarity, and I know that without them, there is no country called Malawi for me to call home and give my life to in service. Fifthly, I'm grateful to the UTM family for the support you have given me in the time I have been our party's Vice President. And I pledge to you that I will do my best to build our party and to uphold our shared values and restore our unity as we forge ahead to keep alive the dream of Sogolola to Lowala. And most importantly, I am grateful to Almighty God who has embraced me with this blessing that I have no room to contain. And I will continue to look to Him to give me wisdom in how best to serve Your Excellency and the Malawian people. To all Malawians of goodwill, I assure you that this government of Dr. Lazarus McCarthy Chakwera is your government. And we who are privileged to hold positions in it are your servants. And for that reason, we will take this tragedy as a teaching and sobering moment for us to do better, for us to work hard, for us to serve you more diligently. We cannot do otherwise. Because the alternative to moving forward into the brighter future we are creating is a return to a darker past we cannot accept.
So as I have already taken my oath, I pledge to you that nothing but sacrificial service to our country, its citizens and its flag. For that is also the best way to honor the memory of Dr. Saus Klaus Chilima. I thank you all for listening. Mwaona kuti ndisangalale mutanduza zimene zili mkati mwa vice president imo, ndinaona kuti munthu ne nditakuoneka chonchi koma mkatimu ni mtima wanga ndasanduka nkhalamba. Ndasanduka nkhalamba chifukwa chonena kuti nkhalamba maganizo ake amakhala kufunira zabwino zizukulu ndi anake. Imapanga sacrifice idiani iyo ili ni njala. Nimakonda kuthamanga zimene nimakonda zonse kuthamanga kupita kusika ndekha zonse ndalandidwa. It means my time now will be spent thinking more about the people of Malawi much more than myself. Ndiye amene ati anjoye pakati pa Amalawi ndi ine ati anjoye ndi Amalawi. China chimene ndifuna kunena pano, nditapita kwaona president ndiye akundilankhula. Nakuyang'anani ndikunena kuti izi ndizitha. Chifukwa ine ndazolowera mwachisanzo honorable tourism Vera Kantukule. Nimatanthawi zina kunduza kuti pa ndifya ndunatu. Chifukwa ndazolowera kucheza momasuka. Koma pakali pano panjene ndikhale ndi ulemu wonse wa vice president. Ziko lino ndinene chonchi ine ndi a president siti kuopa siti kusamala za siku la chisankho. Tikuopa tikusamala siku la chiweruzo. Chifukwa siku la chiweruzo maudindo amene tili nawo akulu ndipo sindekha ndinonse akulu muli muno. Ngati kuli kuotchedwa kumwamba kapena kumene kuotchedwako tizaotchedwa kwambiri ndife amene tili ndi maudindo. Ndiye ukaganizira kuno bwino ukapasula udindo ngati uwu uthatha zina kumalira because ngati machimo ako amalemba ndi ngero mmodzi akupasa 5 sopano. Ndikucheza ndi a president Zulo nditachoka musemu manena kuti Mulungu ndiopsa kwambiri andi kumampasa ulemu chinkhalusa kufuna.
zoti lero Dr. Chilima sakhalapo palibe amene amaziwa. Siku la lero ndali ndi maplani anga ndeni malankhula kunena kuti chimene chinapangisa iwo kundisankha kukhala vice president. Anthu ambiri analongolola, mungamutenge Manganya inu. Koma iwowo Mulungu ananong'oneza ufune usafune tenga amene. Leronso Amalawi anakakamizidwa mufune musafune mtenge ni Chakwera. Leronso achakwera Mulungu anong'oneza mtenge ni Michael Usi. Ndiye si chinthu choti ndizinyada koma kuopa. Amalawi Malawi munomo ambiri akuvutika. Chofunika ifeyo ndi kusintha Malawi wawo kuchokera nyumba mwawomo. Ndi manena kuti Malawi wa munthu si kunja kwa nyumba koma zimene zimachitika nyumba. Blanket limene kufunda nyumbamo ndi Malawi wako amene. Chakudya chimene kudya nyumbamo ndi Malawi wako amene. Your life in your house, that is the definition of your Malawi. A President Zulo kukanakhala kuti sakunduza kuti ndine vice president bwezi ndikuti akamalizana afuna ndichose ntchito awa. Chifukwa kunali kulankhula kunena kuti no, the man asintha akundilankhula level ina yake. Nimene ndikuti munandisandusa nkhalamba Zulu. Ineyo ndigwira ntchito yokuthandizani kuti Amalawi amve kukoma. Anzanga achipani cha UTM ndiyitanisa msonkhano waukulu ndikumane nawo ndi anong'oneze kukhutu zimene a president anandiuza. Akundiuza nanena kuti mawu akuchoka pakamwa pa Chakwera koma akulankhula mawu asiyo ndi Mulungu. Onse amene ndinene chonchi pantanda ndimalize chonchi pantanda Yesu akufa panali mbala ziwiri wina uku wina uku. Yesu pakati. Onse aja analankhula. Yesu analankhula, mbala zonse ziwiri zinalankhula. All the three were facing death. Pamene amapanga face death malankhulidwe awo anali osiyana. Mukagweredwa ndi imfa ambiri amalankhula. Monga pantanda paja ena analankhula, wina analankhula anakalowa nawo kumoto. Wina analankhula ku paradiso. Lero pamene tata ya Chilima pali kulankhula ndifuna ndikupempheni kuti kulankhula kumene mukulankhulako mupita ku paradiso kapena mupita ku moto. Tilankhule tikuziwa kuti Mulungu is in control. And I want to thank the Roman Catholic Church. Alemba kalata yondithokoza yondiyamikira yondifunira zafuno abwino. Inkosi yamakosi gomani 4. Andifuniraso mafuno abwino. Anthu ambiri andifunira mafuno abwino. Ndikamagwira ntchito abale anga sikuti ndifuna ndipange outshine Achakwera. Tazila mayambisa ndino amene mwamuona afuna kushalireni tu zimenezo iya. Ndikugwira ntchito as an extension ya Achakwera. Ndakamba kaletu pokaotchedwa inu moto waung'ono ile ndi Achakwera moto waukulu. Ndiye ndikupempheni kuti mundimvesese ine as vice president kunena kuti poti ndikuziwa kuti ngati sindigwira ntchito bwino with sincerity kwa Achakwera ndikaotchedwa. So I wouldn't want anybody ogwira ntchito mboma and change neke ntchito kuti ndisakalowe kumwamba. Mawu sindiyatanthauzira ndangonena kuti musandichenjeneke. I want to deliver. Bwana President, ndikufunirani moyo wabwino. Kabineti dziko lonse la Malawi tiyeni tigwirizane. Pamene tikusemphana, the Bible says, come now, let us reason together. Tibwere pamozi, tilankhulane, tikondane,
you too shall be well. God bless you all. Dr. Michael Bizwick Usi ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akambapo mfundo zingapo zokhudza amene akuyembekeza kugwira ntchito yawo afotokoza kuti yayi atumikira Malawi komanso iwo akhale akulimbikira kwambiri pobweretsa umodzi mchipani cha UTM akamba kuti yayi posachedwapa akhale akuyitana anzawo amchipani chimene cha UTM kuti nawonso akambirane nawo zina zomwe a president anawauza koma amasankha pa udindo umenewu ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko kulowa m'malo mwa malemu Dr. Saulos Klaus Chilima omwe anatisiya pa ngozi ya ndege ndi anthu ena asanu ndi atatu 8. Pano tili ndi mkulu wa bungwe la National Advocacy Platform amene ndi Benedicto Kondowe timangofuna tinamva kuchokera kumbali yawo kuti kodi mwina mwake auona bwanji mwambo umenewo mwina mwaona bwanji kumbali yanu ngati anapo azamilandu mdziko muno ndi anthu onse ya president a dziko lino akhaletu akutuluka amene amalumbiritsidwa Dr. Michael Usi mawu amene ayankhula ndi mawu ogwira kwambiri chifukwa mukuyankhula kwawo alimbikitsa kwambiri nkhani yoyanjana komanso anena poyerayera kuti iwowo ali wokonzeka kugwira ntchito ndi Dr. Lazarus Chakwera komanso anapitirira kufotokoza kuti
mamembala a chipani chawo awathandize kuti iwowo atumikire bwino mu ofesi yawo. Izi zinali zofunikira kwambiri chifukwa ananenesa ndithu kuti ngati UTM siwapasa support iwowo sangathe kutumikira bwinobwino pa udindo umene apasidwa. Komanso ananenanso kunena kuti iwowo ngati vice president ndi vice president wa dziko lonse la Malawi wosati UTM. Ndiye pafunikiranso kuti wina aliyense awathangatire kuti akwanirise zimene ofesi yawo ya vice president yimayenera kuchita mdziko muno. Chabwino chinthu china Kondowe chimene tachiona kuno akuluakulu angapo wa chipani cha UTM sanabwere kuphatikiza pamene amachapena chipani chimenechi. Tazungulira ndithu panja pa nyumba ya malamulo imeneyi sitikuonapo makakali onse a UTM. Zikutanthauzanji ku chipani komanso kulumikizitsa ndi zomwe akamba Dr. Michael Usi? Ndizoonadi kuti nthawi imene amarumbiritsidwa kunalibe atsogoleri a chipani cha UTM komanso ma supporters amene nthawi zambiri amavala makanga. Izi nzodandaulitsa kwambiri. Ndi chifukwa chake mwina kumapeto kwa statement imene vice president amapereka ku mtundu wa Malawi anenesa kuti aitanisa msonkhano ndi akuluakulu anzawo a chipani cha UTM kuti awafotokozere kufunika kupisa pasogolo umodzi. Tinene ichi kuti ananenanso nkhani ino yogwira mtima kwambiri imene amanena kuti malemu Dr. Saulos Chilima asanamwalire anafotokozera mawu ena ake iwowo ngati vice president wa UTM. Mawu amene wowo sanathe kumasulira. Tikukhulupirira kuti ngati angakhale ndi mwayi woyankhulana ndi atsogoleri anzawo akafotokozera zimene malemu Dr. Saulos Chilima adawuza, tikukhulupirira kuti mwina ndi nkhani zakayendesedwe ka chipani cha UTM. Tokoza kwambiri Kondowe ifanya nthawi yanu. Zikoma kwambiri. Amenewo ndi Benedicto Kondowe yemwe ndi wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform napo limene ndi bungwe limene pansi pake pali mabungwenso osiyanasiyana amenenso amagwira ntchito limodzi amene ali mabungwe omwe siyaboma. John Paul Kayuni tinali limodzi kumayambiriro kuja apatsopano tikupsyeda zomwe zachitika kuno ndafunsa Kondowe afotokozapo mbali yawo kuti kodi zikupereka chitsutsu chotani makamaka kwa iwo amene amasapota kapena kuti amene amakhala pambuyo pa chipani chimene cha UTM amene panjapo sitinaonepo makaka mkati muno akuluakuluso angapo sitinaone ngati mlembi wamkulu kulibe kuno amene adapatisha kaliati. Tenge uthenga wotani pa zomwe achitazi? Dickson ndinafotokoza mudze timakambirana poyamba mudze kuti Michael Usi ali ndi chintchito chachikulu kwambiri chobweretsa chipani cha UTM banja la UTM pamodzi. Ndinafotokoza kuti zikuonetsa kuti mu chipani cha UTM muli kugawanikana. Ndinafotokoza kuti ma president ndi ma vice president ubale wawo mbuyomu tikaona sunali wabwino sumakhala wabwino. Zimene ndimafotokoza zija mwina panopa zikupherezera kunena kuti mwinadi ku chipani cha UTM kuli kugawanikana chifukwa taona ndithu mwambo wayamba mpaka nakufika pano kumapeto sitinaonepo akuluakulu a chipani cha UTM. Mwina anthu kupatapo kuti akuluakulu a chipani cha UTM bwanji kumene kumwina kuli anthu a UTM koma yaye tikukamba tikamati akuluakulu mwina mwachitsanzo tikukamba za secretary general wa chipani mlembi wamkulu wa chipani habu ya chipani amene ndiye mtsogoleri kapena mwini chipani. Secretary general wa chipani cha UTM ndi Patricia Kaliati kunoko kulibe. Timayesera kuti tiyankhule nawo angonera kuti ine sindili ku Lilongwe, I'm outside Lilongwe, sanafotokoze kuti ali kuti. Tikayang'ananso mneneri wa chipani cha UTM kulibe kuno. Tikayang'ananso akuluakulu ena a chipani cha UTM kuli achina Noyo Masango kuno kulibe. Zimene zikutanthauza kuti mwina pena pake ndithu ku UTM uku pali kugawanikana. Komabe Michael Usi awalumbiritsa ndi vice president wa dziko la Malawi afotokozapo ndithu mukuyankhula kwawo kuti ayitanitsa msonkhano wa akuluakulu a chipani cha UTM kuti akambirane to map the way forward. Anagwiritsa ntchito mawu amenewo komanso kuti awafotokozere zimene iwo Michael Usi ngati vice president wa chipani cha UTM komanso ngati vice president wa dziko anakambirana ndi president Chakwera kuti zinthu zizipita motani. Ndiye mwina tingoyembekezera kuti msonkhano umene akunenawo ukachitika timva zotani. Tokoza kwambiri.
amene ndi John Paul Kayuni. Tikhalanso tikumva kuchokera kwa anthu ena amene akhale akulankhulapo zokhudza mmene zilili makamaka kutsatira kulumbiritsidwa kwa Dr. Michael Usi ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Iwowa afotokoza ndithu kufunikira kuti abweretse pamodzi akuluakulu a chipani chimene cha UTM kuti akambirane makamaka zina mwa zomwe President Lazarus Chakwera anawawuzapo asadawatsimikizire kapena kuti asadawuze uthenga umenewo kuti inu tsopano ndinu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko kulowa malo mwa Dr. Saulos Klaus Chilima omwe anatisiya pa ngozi ya ndege. Ndiye tikayang'ana ndi mmene zonse zayendera tithaso kuona kuti ndi mwambo mmene zaoneka kuti akuluakulu a mipingo anaona kufunikira kwake kuti akhale nawo pamenepa, komanso kunali nkhani yokhudza amene amathandiza dziko lino pa chuma. Taona ndithu akufika malo ano kuti adzachitire umboni. Chimodzimodzinso aphungu a nyumba ya malamulo anali pamenepa makamakanso kuunikira napo kapena kuti kuchitira umboni zokhudza makamaka mwambo umene umwina pamene tikudikira kuti tilankhule ndi ena timaganizabe kuti chimene ichi John mwina tikudikira kuti tilankhule ndi ena ngakhale takuthokoza msanga koma nkhani yomwe yachitika kuti ena osapezeka ku Japan mwina aikonze motani. Kukonza kwa chipani cha UTM zitengera utsogoleri umene ndinafotokozera muja Michael Usi kuti kodi azitenga bwanji. Tiyembekezere kuti kodi iwowo utsogoleri wawo aonetsa motani, komanso agwiritsa ntchito mfundo zotani kuti abweretse anthu amenewa pamodzi. Ndi ntchito ndithu yayikulu imene Michael Usi ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko, komanso tikaona mwina ku UTM ndiye kuti iwonda amene akubwera ngati mtsogoleri wa chipani chimenechi. Mwina Dickson tikulandire pang'ono microphone amenewa bwalo ndilosiyirana ili kupitirira ndithu kufotokoza timakamba kuti chipani cha UTM wachiwiri wake amene ndi Michael Usi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha UTM ndi amene tsopano amusankha kukhalanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Mwambo ndi umenewu wachitika. Michael Usi lumbira kuti ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye mwina tikupitirira ndithu kusanthula kufuna kuona kuti kodi timve kuchokera kwa anthu osiyanasiyana kuti amenewa Michael Usi akhale motani pa mpando umenewu, agwire ntchito yawo motani. I'll be joined shortly by people, by the ambassador of Norway to hear from her how she reacts to events of today. Good afternoon. You were inside the Parliament building where Vice President Dr. Michael Usi has been sworn in as Vice President of the Republic of Malawi. Maybe your impression and what is your expectation moving forward? Thank you so much. Yes, so this was a day of hope, as was also indicated by His Lordship the Justice, who gave us the prayer of the day. It comes amidst a time of deep sorrow and a tragedy that happened only some 10 days ago. And we in the diplomatic community, and I myself representing Norway, want to take the occasion to express our condolences to the people of Malawi. Now, this day, where we saw the inauguration of the Vice President, presents a time of hope. There is still a time of mourning in the country, which we all respect, and then we know that when we enter July, things and the institutions will again be operational. As of Norway, we have met and engaged with the Vice President in previous occasions, and we wish him all success, and we believe that indeed he will represent positive news for the country. Thank you very much for your time this afternoon. Thank you so much. That's the ambassador of Norway speaking to us. She says this represents hope
that the country will move forward. The swearing-in ceremony of Vice President Dr. Michael Usi. Omvera ndi amene mukutionera pano pa Zodiac, tikupitirirabe ndithu kumva maganizo a anthu osiyanasiyana. Mwambo umene umachitika kuno ku nyumba ya malamulo wolumbiritsa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, amenewa ndi Dr. Michael Usi watha tsopano. Ndimaona kuti wa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera, wachiwiri wawo Michael Usi ndi ena onse amene analipo kuno akutuluka tsopano kuno ku nyumba ya malamulo. Ndimakamba pano poyamba kuti Michael Usi ndi munthu amene amachita zisudzo mdziko lino, ndi munthu amene anthu ambiri amamudziwa ndi dzina lakuti Manganya, koma anthu asatenge zimenezo, amutenge kuti ndi Michael Usi. Komabe tikambe nkhani imenezi sitingakambe za Michael Usi kusiya kukamba za Manganya. Akuyamba ndi kuseka. Amenewa ndi Kiu Malewezi, ndi mmodzi mwa anthu aluso mdziko lino, ndipo amenewa ndi mlangizi wa president pa nkhani yokhudza za maluso. Si choncho? Choncho ndithu. Mudziko lino kwa nthawi yayitali anthu akhala kudandaula makamaka achinyamata. Tikudziwa kuti tikatsatira ndithu ma statistics zikuonetsa kuti dziko la Malawi ambiri ndi achinyamata, ndipo tikayang'ananso achinyamata ambiri ndi amene amachita chidwi kwambiri kapena kuchita nawo za zisudzo. Anthu akhala kudandaula kwa nthawi yayitali kuti dziko lino sitikupita patsogolo, sitikutukula anthu a zisudzo. Kodi kubwera kwa Michael Usi ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko zikubweretsa chiyembekezo chiliyonse kwa achinyamata kumbali ya zisudzo? Kapena maluso, tisatenge zisudzo zokha koma maluso kwambiri? Ndimati ndikonze pamenewo. I think choyamba nditoza president for appointment imeneyi. I think tiyambeso pa president. A president ndi munthu woti anawo ndoyimba, ndi amayikapo chidwi pa nkhani za maluso kuyamba kalekale. And appointment ya Dr. Usi ngati vice president pano pabweretsa ngati more power, right? Chifukwa ali ku tourism tinayamba kale kugwira ntchito kumapanga share my ideas apa ndi apo, koma ndikukhulupirira kuti panopa ndi vision ya president ndi office ya ineso ndi Michael Usiso, I think pali ntchito yoti imene yofunika imene tigwire limodzi kuti creative industries ya ku Malawi ipite patsogolo. Inde ikupanga contribute to economy ya Malawi, koma tiyenera kupitiriza kuti contribution yake ifikepo kuti ma artists ndi ma creatives aone kusintha miyoyo yawo. Wakambapo nkhani imene yakuti contribution ku development ya dziko lino. Timaona ndithu maiko ena, tikayang'ana kumpoto ku Tanzania pomwepa, za maluso izi amachita nazo ndithu, ndipo zimawathandizira kuti mwina zithandizire pa chuma cha dziko. Tikayang'ananso ku South Africa nakonso chimodzimodzi, ku Nigeria ndi dziko linanso limene limapindula kwambiri ndi za maluso. Tili ndi kuthekera kumeneko ngati ku Malawi. Chiyembekezo chikuoneka pano kubwera kwa Michael Usi pa mpando wa vice president. Kuthekerapo kulipo ndipo kwakhala kulipo. 2009 panali study imene World Intellectual Property Organization anapanga imene inasonyeza kuti contribution ya tinoti copyright based industries inali 3.46%. Ndeti konjezera mwina ma industries ena mbali ya maluso amene sali based on copyright tingatoneno kuti mwina mafika 4%, imene inali contribution yaikulu kwambiri kuposa ma sectors ena ngati transportation, mining. Nthawi imene yoyo ndiye nkhani ya maluso o creative industry kupanga contribute to economy ya dziko kunoko. Sikuti palibe chimene tikupanga contribute kwambiri, koma chachikulu nchoti contribution iyo ikuoneka m'matumba ya mwa creative. Pali ntchito yambiri yoti tigwire mbali ya malamulo, mbali ya police, mbali ya infrastructure. Ndiye ndikukhulupirira kuti ndi ngati vision 2063 ndi appointment ya vice president Michael Usi zilipatsa mangolomera kuti mbali ya ma creative industries tipange contribute in line bwinobwino ndi vision imene tili nayo ngati dziko, kuti tione kusintha miyoyo ya ma artists athu ndi ma creatives athu. Komanso chachikulu I think kwa Malawi onse ndi ngati ka mindset change, kuti nkhani ya maluso tisangoona ngati kuti zinthu zosangalatsa, koma tizizoona ngati osati tizizoona ndi zinthu zoti zikupanga contribute already, chifukwa mafigures yo alipo kale, koma tiyenera kusintha mindset yathu. Tisangoona ngati kuti it's for entertainment sake, si entertainment. Ndimafuna ndizifunsa pamenepo kuti creative
industry ku Malawi kunoko mwina tiyang'ane kapena tilunjike titsindike kwambiri pa nkhani zake ziti chifukwa creative industry ndiye yayikulu. Creative industry ndiye yayikulu koma mwina ndinene kuti tipange route kuti miziyo yake ikhale muchani ikhale muchikhalidwe chifukwa palibe amene angatiponso kukhala Malawi ngati Malawi tomwefe koma tikakhala busy mwina kupanga kuti miziyo yathu tikuyika ku Nigeria kapena tikuyika ku South Africa kapena maiko pamene popo sizitendera because we can only be who we truly are. Ndiye pachina chilichonse kuna kuti tipita bwanji kutsogolo tione kuti ndife ndani ngati Malawi chikhalidwe chathu ndi chotani tikuchokera kuti history yathu ndi yotani ndiye tikayika maziko athu mmene momo pamene creative industry ingatopita patsogolo kwambiri. Zikomo kwambiri chifukwa chopeza nthawi ndikuyankhula nafe. Zikomo amene ndithu ndi kwabaniso Malewezi dzina lake limatero kupitiriza kwake Q Malewezi mwachidule amatero ukamutchula kuti Q yayi amamva bwino ndithu mu mtima mwake nkhani yake ndikupitirirabe kuyankhula ndi anthu pa nkhani ya kulumbiritsidwa kwa amenewa Michael Usi amene tsopano ndi Right Honorable Michael Usi, the Vice President of the Republic of Malawi. Kodi kupita chitsogolo zinthu zikhale motani? Q Malewezi afotokoza kuti yayi zikuonetsa kuti tsogolo lilipo ndithu kuti kubwera kwa Michael Usi pa mpando menewu kwa chinyamata iyayi ziwathandiziranso kwambiri kupititsa patsogolo luso lawo kuzamitsa maluso osiyanasiyana creative industry ku Malawi kuno akuti pali chiyembekezo kuti chitha kuchita bwino koma chofunika amafotokoza kuti pofunika ndithu kuyang'ana kwambiri ku malamulo a mdziko lino mapolisi amenewa amene amayendetsa zinthu zosiyanasiyana kuti kodi ku creative industry mapolisi ake akhale otani ncholinga choti zithandizirenso kuzamitsa luso la anthu osiyanasiyana ndi cholinga choti tizitha kupezanso phindu ku chuma cha dziko lino. Dickson, mwina tikupitirirabe tikupitirira komanso tikuyenera kuti tikupatseni mpata mwekaye madzi pabwereso ena pano ende tikhale tikumva kuchokera kwa mmodzi mwa oyimba amene ndi chiyanjano muheziwa ambiri amangomudziwa kuti ane matumbi amenenso akhale akulankhulapo zokhudza chiyembekezo chake potengera kuti a vice president ndi mmodzi mwa anthu ochita zisudzo creative industry ndeye ngati oyimba mwina chiyembekezo chawo ndi chotani kutengeranso ndi mene zinthu zakhala zikukhalira ku nthambi imeneyi. Ane takulandira pano pa Zodiac. Ndathokoza ndithu potilandira kuno ku Zodiac ndithu. Chabwino mwina chiyembekezo chanu ndi chotani ngati anzathu amene machita soluso losiyanasiyana kuchokera kwa vice president mwakhala mukudandaulapo zina ndi zina zimene zimakhudza ntchito zimenezi kwa inuyo mwina mukuyembekeza zotani kuchokera kwa Dr. Usi? Apapa tinganena kuti kwa anthu a ati ngati ife tachita kuona kuti ukhala ngati nthawi ija sopano ndi imeneyi kuti no luso lilemekezeke mukuziwa kuti vice president amene angolumbiritsidwa kumenewo nawo ndazamaluso madrama zoimba chani ndithu apapa tili ndi chiyembekezo chachikulu kwambiri chokuti no kusintha kuoneke pa anthu aluso pali zipongwe zambiri zimene zimachitika mwina ndrama anthu aluso osalandira mokwanira kupusisidwa mwina ndi mapromota pamachitika zambiri anthu ena omwe ndi ochita ndiye tikufuna ndithu padakali panopa zinthu zimene zikhale ngati zachipita ziunikiridwe zikhale ndithu pabwino ndikoza kukutsimikizira osakukutsimira koma ukudziwa kwambiri mbale wanga kuti pali maiko ena anthu mwina ngati we mwina unakudziwa kwambiri ku Nigeria ifa cha mafilimu apanga ndi anthu azamaluso maiko ngati South Africa mbuyo mukutchuka kwambiri ifa cha music kutchuka ifa zonsezo ndi anthu amaluso ku America takuzwa ifa cha ma movies zonsezo kumalawi kuno zitukanika pati kumalawi kuno ndizotheka ndi apo momwe vice president atere tikufunitsitsa ndithu kuti no zotere apapa kusintha kuoneke ati ilemekezedwe anthu ngati achina ifeyo athumbife ngapa kanthawi kusintha nthawi cheche kukhala no pati anthu akunoti oh yes ati sopano can be respected ndipo can be valued zizipereka ulemu anthu kusintha kuoneke ndi ine chimene tikufuna kwambiri kuti president aloweko kwambiri asakutaye kwambiri ku ati kufa papa tonse ati onse ati ayang'anano. Tathokoza kwambiri ane. Zikomo kwambiri mbale wanga. Amene ndithu ndi Ane Matumbi mmodzi mwa anthu odziwika bwino kumbali ya
mayimbidwe kufotokozapo zokhudza chiyembekezo chake kuchokera kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Biswick Usi amene alowa pa udindo umenewu kutsatiranso imfa ya wachiwiri yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amenewa ndi Dr. Saulos Chilima anatisiya kudzera pa ngozi ya ndege yomwenso inatenga abale athu okwanira asanu ndi atatu nkhalango ya Chikangawa kumeneku ndi kumzimba. Tikateronso ndikuti tafika kumapeto makamaka akuulutsa mawu athu chokera kuno ku nyumba ya malamulo pamene tikumapatsirani mwambo umenewu olumbiritsa Dr. Michael Biswick Usi ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Mthokoze anzanga onse amene ndagwira nawo ntchito kuno ku nyumba ya malamulo, Maka Chisomo Nsomati, Blair Muhone, komanso tinali ndi John Paul Kayuni, Kasim Aubi, Leah Malekano, Gift Sukusula, Fatsani Menyani, komanso Rogers Kuma ndi Franklin Ntambalika, komanso sewala Robert Kalua. Tikateronso ndekuti ayi tingoti tiafunire zabwino zonse Dr. Michael Biswick Usi pamene atenga udindo umenewu ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ine ndi Dickson Chivwati Gondwe ndikufunire nthawi yopambana.